Tupã mba'éva ha mburuvicha mba'éva. Versículo 20. Omondo hikuái pyrague oikóva tapicha reko joja ramo, omoñuhã haguã Jesúspe umi mba'e he'i rupi omoĩ vai haguã chupe. Péicharõ ikatúta omoĩ hikuái chupe sãmbyhyhára Romagua pópe. Versículo 21. Ha ha'ekuéra oporandu chupe, Mbo'ehára, roikuaa niko umi nde ere ha rembo'éva añeteguaha, na neremañaiha avavére rehecha haguã mba'eichaguápa ha'e. Nde, añetehápe, rehechauka Tupã rape. Versículo 21. Iporã, 22, versículo 22. Iporã piko rome'ẽ viru mburuvicha guasu Roma peguápe, térãpa nahániri? Versículo 23. Jesús katu ohechakuaa omoñuhãseha chupe hikuái ha he'i. Versículo 24. Pehechauka chéve viru, máva ra'ãnga ha máva réra piko ko oĩva hese? Ha'ekuéra he'i, Mburuvicha guasu Roma pegua. Versículo 25. Jesús he'i chupekuéra, Néi, peme'ẽ mburuvicha guasúpe mburuvicha guasu mba'éva, ha Tupãme Tupã mba'éva. Versículo 26. Ha opa umi mba'e he'ívape ndojuhúi ivaíva ojapyhy haguã chupe hikuái upévare. Ijurujái joa katu Jesús he'ívare ha okyryry mante hikuái.